En Taos, Nuevo México, un extraño zumbido ha desconcertado a los residentes durante décadas. Es un sonido bajo, casi como un eco, que solo algunos pueden escuchar. Científicos e ingenieros han intentado captar su frecuencia y origen, sin éxito. ¿Es una anomalía natural, una prueba de tecnología secreta o algo más? Este fenómeno, conocido como el PUM de Taos, sigue siendo un misterio sin resolver, y quienes lo escuchan describen una experiencia que les cambia la vida.